byddwch chi ar drip dwy gêm mewn be pedwar diwrnod, ydych chi eisiau fel gol. Dwda. Allan o'r harasli. Hwn di bod yn bygythiad. Pan ti'n mynd i hun falle. O, mae'r ergyd yn rhy hawdd. A mae Kucka di coginio gol i'r tîm cartre. A mi fydd Cymru yn hynod, hynod siomedig. Oedd o yn y tîm chwaraeodd yn erbyn Cymru ym Ordo. Dyna'i bedwaredd gol ar ddeg o dros i wlad. Oedd i ry hawdd a diwedd siomedig iawn i'r hanner cyntaf. Llawer i hawdd, dyn ni weld y technig cwrt Cosby. O'n o wiriad? Nag oedd. O'n i'n gweld sut ath Danny Ward i lawr. Mae'n disgwyl iddi fynd i ochr chwith o dos bosib yma na. Efallai bod yna ddynion o'r flaen o'r dal i fod. So ti'n disgwyl ei hona daro cefn y rhwyd mor, mor hawdd.